Eke ne I ho ni guan kan na. Ne a na wẹ ne I ye Sharon, ne ọ ya zẹ ẹse, ne ọ ya ye ekọn ọkhọ, ekan di ye, ya kan ovbi ọhọn. Ighe ovbi owa ọkpa ya gbọn nẹ, ovbi ọkpa ye emwi nẹ. Ọ rẹn wẹ ne ọmọ na ghẹ fi irẹn. Wa danmwehọ mwẹ o, ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ. A na khama Joy ne ovbi dada iye Sharon. A na wẹ, ẹghẹ ne Sharon ya rre coma, obi la egbe nẹ. Obi la egbe nẹ vbe ẹghẹ ni. Ẹghẹ ni Sharon ọ rre odọ nẹ. Egbe irẹn ọ i gha rre emwa. Iye Sharon na suẹn lele ukpọ bo khian, ọ na suẹn lele ya khian. It's a very normal thing. Wẹ ovbi ẹre ghe, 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 ghe. Ẹgiẹgiẹ wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo nian. Ẹgiẹgiẹ ọvbokhan na, ọkpa nẹ, ọ wa khian na, ọ khian ye na. Wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo, u gha ru ne okhuo na, owẹ na, ne ọ tota ya gbọn. Ẹgiẹgiẹ, zẹ ẹse na, zẹ ẹse na. Ẹghẹ ne I wẹ ne iye Sharon ya zẹ ẹse kan di ye ne Sharon. Ne ọ miẹn eke na dia agbọn ya. Ne ọ miẹn eke na wẹ egbe a dia agbọn, ne ọ hiọrre. Ne ọ miẹn eke na i dia agbọn ya. Uwa ghi tama imẹ na wẹ, rhunmwuda wẹ Iziegbe ma wẹ, ọ ma wẹ ẹse, ọghe ekọn ọkhọ, ne iye Sharon wẹ ne ọ ya ya ikan Sharon uhunmwu, ya gbe ya da. Uwa ghi tama imẹ na wẹ ọ siẹ nẹ, Sharon na ghi wu, iye ma ghi wẹ, hehe, Osanobua ne erha mwẹ, I wẹ emwi vbe agbọn. Iye Sharon rre Italy, ọ rre eke ne ọ mọ ye. Ẹ ta miẹn nian wẹ iye Sharon rre Nigeria. Ẹ ta miẹn wẹ iye Sharon rre Nigeria. Ọbo na khama ẹn wẹ, ne a ya de kan di ye, ne a ya kan ọmọ ni uhunmwu. Iye Sharon na i gha tie ọse wẹ, la wowo, ọse ọre wẹ ọse ikọ ẹre sẹ, wẹ rre eke ne ọ ye, la wowo, gu mwẹ zẹ ẹse na, gu mwẹ ye ekọn ọkhọ na kan uhunmwu. Emwi iran kha ẹre wẹ na wẹ, ọna ẹse ne iran wẹ na zọ. Sokpan, iye Sharon rre Italy. Iye Sharon, ọ ghi give excuse na. Wa danmwehọ mwẹ vbe Ẹdo mwẹ ne uzọmọ o. Iye ọmọ, ọmọ ne ọ vbe owa ọkpa ya agbọn, ne ọ vbe ọkpa ya ẹrinmwi. A na khama iye wẹ ne ọ ya zẹ ẹse, ne ọ ya zẹ ẹse ekọn ọkhọ, ne ọ ye ekọn ọkhọ kan uhunmwu. Ọ na wẹ, irẹn gha miẹn emwi ne irẹn ru vbe obọ, irẹn ma sẹtin ye hospital. I wẹ te irẹn gha gba aro ghe ọmọmọ. Iye Sharon wẹ te irẹn gha gba aro ghe ovbi Sharon ne ọ da biẹ, ọ si eni ma na ti miẹn obọ, ne irẹn ya ye kan di ye ne irẹn ya kan ọmọ uhunmwu vbe hospital. Erriọ vbe miẹn iye dan. Na wa o, wa la wowo avbe iye. Avbe iye hia ni vbe agbọn na. A tama iye ne iye ọmọ wẹ, ọmọ ọ khian kpa na, ẹgiẹgiẹ, de kan di ye na ne u ya kan uhunmwu. Vbe ne a na miẹn wẹ iye Sharon, esiti ọkpa iran vbe Sharon kpa ye. Ke hospital ko so wa re, ọ ma rre egbe, ebọsi ọ wa la. A na vbe do miẹn wẹ iye Sharon fi imoto. Iye Sharon na mu ọnii mu obọ ta, ọ wẹ emwi ne ọ gha rri irẹn obọ, ọ si eni ma na ya dọmọ ya gbọn. Ighẹ te irẹn gha koko ovbi Sharon. Ọ si eni ma na de Sharon ne ovbi irẹn ya gbọn. Iye nẹ, iye ne ọ ma giẹgiẹ ọmọ, ne ọ zẹ gie ẹtu lẹ mu. Wẹ, Izzy, normally, Izzy ọ kẹkẹ ne ọ wẹ, ne ọ zẹ ẹse nian. Vbene iye na rre eke ne ọ mọ ye. Ọ wẹ ne ọ si ovbi irẹn gu irẹn zẹ ẹse. Ẹ i ye ọmọ si zẹ ẹse ne ọmọ ne ọ na huẹ. Wẹ vbe miẹn ọmwa ne iran vbe iye gba vbe ke ọkpa, iran vbe ẹvbo ọkpa. Iran vbe, ne a wa ta wẹ, iran vbe ẹdẹ ọkpa, iran wa vbe ẹdẹ ọnii, akpakpava kpava. Akpakpava ne ọmọ ye, akpakpava ẹyẹ ye. Iran gha i yo ẹre, Ighe ọmọ khian iwu, ọ khian ikpadu. Wẹ giẹgiẹ ne wa ru emwi sẹ vbe ẹbo, ne ọmọ na kpa, ya wọ na, ya wọ na. Iye a i wa vbiẹ phone, ọ tie ọse ọre, ọse mwẹ, ọse ovbi mwẹ, la wo wo gu mwẹ ya zẹ ẹse na nọ ọmọ. Ẹ i ye ọmọ si zẹ ẹse ne ọmọ nọ na wẹ. Iye Sharon wẹ irẹn ma trust ẹre, avbe emwa ne ọ do a tu irẹn, iye Sharon, ọmọ sẹ o, vbe Joy Emilia. Iye Sharon wẹ irẹn ma trust ẹre, emwa ne ọ gha vbe eke ne irẹn ye, I wẹ irẹn ma ho ne irẹn mu ovbi Sharon na da biẹ, irẹn ma ho ne irẹn si ẹre ne iran, ne irẹn ya zẹ ẹse, ne a wẹ ne irẹn zọ ye ovbi irẹn uhunmwu. Ọ wẹ irẹn ma trust avbe ọse ni, ọ sẹ irẹn ma na sẹ ọmọmọ ovbi Sharon ne Sharon da biẹ, ọ sẹ irẹn ma na si ẹre ne iran. But iye Sharon na i ye, ọ na ghi trust Iziengbe, ne Iziengbe ya zẹ ẹse ye ovbi irẹn uhunmwu vbe ẹvbo ne irẹn ye. Ah, iye Sharon, u di yi. U bẹghe ne ọ sẹ na wu wẹ ọgbọ wẹ. Ne u mwẹ ke na vbe ikhuo ẹre nọ. Iye Sharon, ẹvbo ne uwẹ ye, ne ovbi uwẹ ye. Iye Sharon, ọ ma mu uwẹ, vbe ma mu uwẹ, vbe a tama uwẹ ne ọ wo vbe uwẹ. Kpa ẹre na kpa khuẹ ghi nọ. Ye emwi ne uwa mu ye obọ ru, iye Sharon, wẹ na sẹtin do give that excuse. Uwẹ emwi rre obọ. Ọ wẹ Osa tie ọmwa na wẹ emwi rre obọ. Ọmọ ne uwẹ wu wẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ovbi uwẹ, ọ mẹ vẹ ka kpa ẹkan ne u biẹ, ne okhuo ne ọ rrọọ. Ghẹ vbe agbọn ghẹ vbe emwi. Iye Sharon, wẹ na mu ọnii ye unu ta. Uwẹ, emwi ne ọ sẹ ọma na ya zẹ ẹse ni tobọ wẹ, ne ovbi Sharon na gu ẹmwẹ obọ nọ. Iye Sharon. Rhunmwuda ovbi Sharon ne ọ gha gu uwẹ vbe obọ, ọ ma ya zẹ ẹse ye ovbi uhunmwu. Iye Sharon, ẹmwẹ wẹ ta vbe unu ni. Ẹvbo ne uwẹ ye, ne ovbi uwẹ ye. You could not trust your own friends. Ne u sẹ ọmọ obọ ẹre nẹ, iye ne ọ gele emwa giẹngiẹn ọmọ, vbene iye ọmọ ya ru emwi. Vbene a tama uwẹ ne uwẹ ya zẹ ẹse. Ohan gie uwẹ tama ọse ovbuẹ wẹ, gu mwẹ ye ẹre na kan uhunmwu. Wẹ ọ khẹke ne ọ zẹ ẹse ni. Rhunmwuda wẹ ọ biẹ ọmọ. Wẹ ọ ye uwẹ biẹ ọe. Wẹ ọ khẹke ne ọ zẹ ẹse ni, ne ẹse ni mẹ ke na kakabọ wẹ. Iye ọmọ ne ọ rre agbọn. Ọmọ na ya mwẹ ye vbe agbọn. A na wẹ ne iye zẹ ẹse nọ, ne iye zẹ ẹse ne ọmọ. Ẹ tama ọmwa vbene ọ gu irẹn zẹ ẹse ni, irẹn wẹ ẹse, irẹn zẹ ẹse ni, ne ọ na ru ẹre vbe egbe ọmọ. Iye Sharon, uwu ọmwa na mu wẹ, ọmwa ma gu wẹ sẹ ọmọ mu a re. Ọmwa ma mu uwẹ, vbe ma mu uwẹ, vbe na vbiẹ ọnii mwẹ obọ. Iye ọmọ ne ọmọ da ya, wa rẹn emwi ne ọ sunu na. Iye Sharon vbe Sharon vbe ẹvbo ọkpa. A na wẹ ne iye Sharon ya zẹ ẹse, vbe Sharon vbe ọ ghi vbiẹ owa ọkpa ya dagbọn ovbi ọkpa ye ẹrinmwi. Iye Sharon khin ta, ọ wẹ irẹn gha gba ọghọ bu ọmọ ne Sharon da biẹ, ọ sẹ emwa na ya zẹ ẹse ni. So, iye Sharon, ọ ghi gie Iziegbe wẹ ne ọ ya zẹ ẹse ni. Iziegbe na wẹ irẹn sẹtin wẹ, wẹ ne iye ọ khẹke ne ọ wẹ. Rhunmwuda iye ọmọ zẹ ẹse ne ọmọ ne ọ na wẹ. Iye Sharon ghi tama ima na nian wẹ, rhunmwuda wẹ Iziegbe, ọ ma ye ẹgi ni, ekọn ọkhọ ni, ọ ma zẹ ẹse ni, ọ ma ya kan Sharon uhunmwu, ọ sẹ ne Sharon na wu. So Iziegbe wẹ irẹn ru, wẹ ma i vbe ru. Eba mẹ bẹghe emwi ne ọ gbe Sharon o. Iye Sharon, wẹ ọ gbe Sharon. Iye ọmọ ne ọmọ da. Iye ọmọ ne ọmọ da na wẹ ne ọ zẹ ẹse ne ọmọ. Iziegbe vbe evba ni vbe uwẹ biẹ ọmọ. Iziegbe vbe evba ni vbe Uyengbe biẹ ọmọ. Uwẹ ghi go nian, wẹ Iziegbe, Iziegbe a wọ na, Iziegbe gu wẹ si mwẹ mọ, Iziegbe wọ na, Iziegbe vbe evba ni uwẹ biẹ ọmọ. Sokpan, Iziegbe ghi ọ wẹ, u na wẹ ne ọ gu wẹ ye ekọn ọkhọ ya kan Sharon uhunmwu, Iziegbe wẹ irẹn ru, wẹ ma i vbe wẹ. U ma wẹ, rhunmwuda ne Iziegbe ma na i wẹ na, ọ na wẹ ne uwẹ do wẹ. Ọ sẹ ne Sharon na wu. Iye vbe o, wa ghe emwi ne iye ọmọ ta vbe unu. Iye Sharon, iye ọmọ ya ne ọmọ ta. Vbene Sharon, vbene uwẹ lele ọe, vbene uwẹ tie ni. U tie ọbo ke ọbo, a tama uwẹ ne wẹ ọvbokhan na ọkpa nẹ, okhian ye na. Iye Sharon, wẹ a bẹghe ovbi Sharon ne ọ da biẹ vbe ẹghẹ ne a ma wẹ. Vbene iye ọmọ ye ne ọmọ da ya wẹ ni. Wẹ, ẹ ne uwẹ si mwẹ ovbi uwẹ ya gbọn wẹ ye. Iye Sharon, Ghe, uhunmwu dan u khin, iye dan. Ye Sharon, wẹ ọ gbe ovbuẹ. Wẹ ọ gbe ovbuẹ. Wa ghe excuse ne iye Sharon give you. Ọ wẹ sẹ na wẹ ni ẹzọ, ne ọ ma miẹn eke na dia agbọn ya, ne ọ ma miẹn eke na wu. Ọ wẹ irẹn na wẹ ne ọ si ovbi irẹn ẹzọ ẹre, ọ si ovbi irẹn wẹ irẹn ẹzọ. Ọ si ẹre ne ovbi irẹn na ghi wu. Vbene a na miẹn wẹ, iye ọmọ kẹkẹ vbe ọmọ, ẹvbo ọkpa iran ye. Iye Sharon. Vbene Iziegbe wẹ irẹn ghi ru ni, Iziegbe, irẹn obiẹ Sharon ne uwẹ a, ne ọ na zẹ ẹse nuẹn. Iziegbe mwẹ ye. Ne Iziegbe na, abi uwẹ kue mwẹ ne uwẹ te ya kha, ne Iziegbe ye kọnkọn ni ya kan nẹ, enu uwẹ, uwu ne u ma ma da vbuẹ, Iziegbe ye uhunmwu viọ, ọ ya gbe ya da, emwi ya ne ọ lele ada khian, ọ la egbe. Ẹwẹ te o. Rhunmwuda u fail. Iziegbe ghi tama uwẹ ni wẹ iye, wẹ ne iye ọkhọ ke ne ọ wẹ emwi na na ne u do ye kọnkọn na kan uhunmwu, ne u ya gbe ya da. Iziegbe i wẹ irẹn yo ni. Wẹ na gele ru ẹmwẹ ovbi uwẹ ghe Sharon wẹ, u te ro ne ọ dia agbọn ya, de rhunmwuda owa nọ, nene owa ne ọ ma miẹn wẹ ya khian lele iye ne ọ dẹ vbe Italy. Owa ọmwẹmwẹ, ne iran dẹlẹ vbe Italy, iran gie ọnrẹn vbe social media, I do wa vbe Italy. Owa Italy na na miẹn wẹ Sharon winna, bucket iran sa, iran sa mẹ yi ya khuẹ. Ne Sharon dẹ. E bucket iran sa mẹ yi ya khuẹ vbe bedroom. I, de ghi rhunmwuda owa ni, ne uwẹ wa gbe, uwẹ ra o ne Sharon wu ye uwẹ aro. U ra o, u na vbe obọ ba ne Sharon miẹn eke na fian wu. You are o, iye Sharon, e joy ne ovbi dada. U dọẹn, agbọn na wẹ. E Sharon e sẹtin forgive wẹ, vbe emwi ne ọ ye, iye dan u khin. De vbene iye ọmọ ya wẹ emwi, iye ọmọ ne ọmọ gele da. Wẹ ghi te Iziegbe, Iziegbe la wo, gu mwẹ ye kọnkọn na, iran wẹ na ye kọnkọn kan uhunmwu, gu mwẹ ye kọnkọn na kan uhunmwu, Iziegbe wẹ irẹn ru. Ẹ ukpu wẹ nọ, wẹ tama Iziegbe ọma, Iziegbe vbe mwẹ, ade, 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 dodo ọmọ yi vbe owa. Ẹghẹ na, dodo ọmọ yi vbe owa, Iziegbe, dodo ọmọ yi, gu mwẹ ya wẹ, gu mwẹ ya wẹ. A i gha ọni wẹ ta na wẹ, uwẹ ne Iziegbe do gu wẹ dọmọ yi, ọ wẹ irẹn dọmọ yi, u miẹn eke na ya zẹ nene ẹse. Ye Sharon. Ọ ma miẹn uwẹ vbe ima mu uwẹ, Iziegbe ne ọ ye mwẹ ye vbe agbọn na wẹ ne ọ ya zẹ ẹse ye ovbi ọhun. Vbene uwẹ na rre eke ne ọmọ ye. Vbene uwẹ na rre agbọn, iye Sharon. Ẹ tu vbe Nigeria nian, e Sharon rre ẹvbo ebo. U na i gha gualọ si ọre ne ọ khian zẹ ẹse ye ọhun. Ye Sharon, wẹ ghi ladian. Ohẹn ra ọbo na wẹ ne uwẹ zẹ ẹse ye ovbi ọhun, ne ọ miẹn eke na dia agbọn ya. Ohan ma mu uwẹ vbe ima mu uwẹ, u na gie ọmwa vbe, u na wẹ ne ọ ya zẹ ẹse ni ovbi uwẹ. Ye Sharon, ọ mwẹ ne uwẹ ye ẹse ni ya kha. Uwẹ a te dẹ, uwẹ a te ye ẹse ni ya khian ọghe Iziegbe a. Iye ọmọ ne ọmọ da. Ẹ ọ zẹ ẹse nọ. Wẹ vbe miẹn eke ne iye ọmọ na ta wẹ, ọ gha iye ọre nẹ, ọ do tie ọse ovbi ẹre, ọ wẹ, vbe mwẹ, iye ọre nọ, ọse ruẹ do vbe mwẹ. A wẹ na zẹ ẹse na, la wo, gu mwẹ zẹ ẹse na ne ọse ruẹ. Iye Sharon is not telling everybody. Iye Sharon is not telling everybody. Wẹ emwi ne ọ si ẹre ne irẹn ma na ya zẹ ẹse ye Sharon uhunmwu, vbe ọ ghi ọ kẹkẹ vbene ọ kpa. Ọbo wẹ giẹgiẹgiẹgiẹ na wa ru emwi sẹ vbe ẹbo, ya zẹ ẹse na. Emwi ne ọ si irẹn ma na zẹ ẹse ni ye uhunmwu, ne irẹn ma na ya ye kọnkọn ni ya kan egbe. Rhunmwuda wẹ irẹn gie ọse ọre ne ọ gu irẹn ye kọnkọn kan egbe. Ọse ọre wẹ irẹn ru, ọ si irẹn ma na vbe wẹ, ẹ vbe ọnii ọkpa. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ ne wa ru emwi sẹ vbe ẹbo, dọmọ na ya gbọn, ya ye kọnkọn na kan uhunmwu. Iye Sharon, emwi ne ọ ghi ta na vbe Ẹdo vbe ne uzọmọ. Ọ wẹ te irẹn gha ghe ovbi Sharon ne ọ da biẹ vbe owa. Irẹn ma miẹn ọmwa sẹ ọmọ ẹre na. Ọ si irẹn ma na ya zẹ ẹse ye ovbi irẹn uhunmwu. Ọ si ẹre ne ovbi irẹn na wu. Iye Sharon ọgbọmọ, ne ọ miẹn eke na koko ye. A ma wa de ye ya gbọn o. Iye Sharon khian ghi ta, ọ wẹ irẹn ma trust ọmwa rhọkpa. Iye Sharon wa mọ ọse vbe radio million ra. Ne iran vbe gba wẹ kibiẹ ka khian. Na ghi wa ye na nian, wa da vbe o. Iye Sharon wẹ rhunmwuda wẹ irẹn gha igba oghẹ. Ejọ ghi rẹn ghe ovbi ọmọ obọ ne Sharon da biẹ. Vbe a i wẹ ne irẹn ya zẹ ẹse, rhunmwuda ne irẹn na gba oghẹ ọbo ni ọ siẹ. Irẹn ma miẹn ọmwa sẹ ọmọ ẹre na. E Sharon wu. Ọ ma he sẹ 1 week. Iye Sharon, ivbi esu vbe na. Avbe ivbi Romania. Ẹ i ye Sharon ghi vbiẹ 50 euro na, ne iran gu irẹn gba oghẹ, ivbi Sharon eva, ne ọ ya lele odaro lawyer khian, ne ọ ya miẹn igho vbe uwu Sharon. Ne Sharon ghi wu nọ na, I do miẹn obọ. E Sharon ghi wu ne iye Sharon na sẹtin sẹ mu a he ne emwa. E Sharon ghi wu nẹ, iye Sharon na sẹtin miẹn ọmwa ne ọ do ọmọmọ ni yi, rhunmwuda ẹdẹ ne irẹn khian wẹ service of song. Iye Sharon ma mu ọmọmọ rẹn obọ. Iye Sharon na sẹtin do trust ọmwa ne ọ mu ovbi Sharon na da yi, vbe Sharon ghi wu nẹ, ne ọ miẹn eke ne a ya suẹn ẹkpẹti ovbi ẹre, ne ọ ya rhie obọ yan ẹkpẹti ovbi ẹre, gha si wan. Amazing grace. Osanobua, I wẹ emwi uwu gha miẹn vbe agbọn. Emwi ne u ma miẹn, u ma khian sẹ evba. Emwi ne u ma miẹn, u ma khian sẹ evba. Emwi uwu gha miẹn. Iye Sharon ma sẹtin sẹ ọmọ a he. Iye Sharon wẹ, irẹn ma trust ọmwa rhọkpa. Na ya pian ọmọmọ ẹre, ọ sẹ irẹn ma na sẹtin ya zẹ ẹse, ya do vbe irẹn ya agbọn. Sokpan Sharon ghi wu nẹ, iye Sharon na do trust ọmwa ne ọ mu ọmọmọ ne Sharon da biẹ na, ne ọ da yi, ne irẹn miẹn eke na ya suẹn ẹkpẹti ovbi irẹn ya si wan ye ọhun. Amazing grace, how sweet the Nene emwi, ine Osanobua ne erha mwẹ. Iyo. Iye Sharon ma sẹtin sẹ ọmọ a he. Ne ọ ya zẹ ẹse ne Sharon, ne Sharon ya dia agbọn ya. Iye Sharon miẹn ọmwa sẹ ọmọ a he na, ya si wan orinmwi lele ovbi ẹre. Iye Sharon, ọ miẹn ọmwa, ọ na do trust ọmwa ne ọ mu ọmọ na, ne ọ da yi, vbe ọ ghi si wan orinmwi lele ovbi ẹre. Iye Sharon ma sẹtin, ọ ma trust ọmwa ne ọ khian sẹ ọmọ a he na, ne ọ miẹn eke na ya ye ekọn ọkhọ kan ọmọ, ne ọ ya zẹ ẹse ye ọmọ uhunmwu, ne ọmọ miẹn eke na dia agbọn ya. Sokpan, ọ na ghi do trust ọmwa vbe ovbi ẹre ghi wu nẹ ghe Sharon, ọ na sẹ ọmọ ọmọ a he nọ nii. Iye Sharon na gha suẹn. Ọ khian o, ọ khian o, ẹrinmwi ọfumwegbe ne Sharon ghi vbiẹ, ọ khian o. Ẹ o, emwi na na, wa gie avbe bun vbe ọghe saga nọ rọ, share the video. Wa ne ivbi Ẹdo, ivbi esesese, wa ni ikhuo. Ke ikpia ke ikhuo. Ivbi Ẹdo ya, ọ ghi ovbi ẹvbo ne u rhia khin. You are a man or a woman. Emwi na na ni mẹ ta na na. Ọ ma khua wa hun. Is Mama Sharon now trying to tell us that she could not perform the sacrifice on Sharon to stay alive because she was taking care of Sharon's newborn baby? Wa miẹn ne iye ọmọ mu ye unu ta. Esan wa gbọn agbọn khin vbọ na. And people will come out there and support her well. That one he sẹ ọmọ ọmọ ẹre na. Ẹki ọmọ ọmọ ye na. Vbe a tama uwẹ ne iye ọmọ wẹ, ovbuẹ. Okhian ye na ọkpa na. Zẹgiẹ ghe emwi ne uwa ru, ghe emwi ne uwa ru. A wẹ iye Sharon ma miẹn ọmọ sẹ ọmọ ẹre na. Eyọ ẹre na da biẹ. Eyẹ na da biẹ, iye Sharon, ọ na ghi gha gba ọghe yẹ, ọ na fia ua, ne ọmọ ni yu iye biẹ ne okhuo ba, ne ọ wu. Ẹ tọ ọmọmọ khuọnmwi, ọmọmọ ne Sharon da biẹ. Ẹ tọ gha khuọnmwi a ma wẹ, ee, ọ i vbe a lọ kpukpọ ni, ọ si ẹre ne ọ ma na miẹn obọ ya ru nene ese. A do, a i vbe miẹn, ọkhọn ne ọmọmọ ni sef, ọ wẹ, egbe etọn, iye ọmọ ne ọmọ gele da. Wẹ na gele love Sharon ye Sharon. Wẹ rẹn ghe ne uwẹ a ya, ne uwa ya bu neighbor vbe owu wẹ, mu ọmọ ne zẹgiẹ a zẹ ẹse ni, ne uwẹ miẹn eke na dia agbọn ya. Ye Sharon, ọmwa ma mu uwẹ, vbe ma mu uwẹ. Wẹ na sẹtin vbiẹ ọna mwẹ obọ ta wẹ, u na do give excuse na to the world wẹ, u gha gba ọghọmọ. Ye Sharon, u ma sẹtin la taxi. U ma sẹtin la taxi, ye Sharon. U ma sẹtin fi imọto. U ma sẹtin tulẹ mu sẹ hospital. Ne u just ghe ya tọ ọmọ ya agbọn. Ye Sharon. Uwẹ ghi tama ima na wẹ emwi ne ọ si ẹre ne Sharon na wu. Ese na wẹ ne u zọ. Ekọnrọkhọ na wẹ ne u ya kan e Sharon uhunmwu. U na wẹ ne Iziengbe gu wẹ, wẹ Iziengbe na wẹ ẹ o. Wẹ ne iyọ khẹke nọ wẹ. Wẹ ọnii ọ si ẹe, wẹ ma i miẹn obọ ya yo, u na gba ogho vbe ọmọ obọ, ne owẹ da wu, ne owẹ da biẹ. Ọ si ẹe ne Sharon na i wu, kpe obọ ne egbe uẹ ye ọmọ. Izzy, Osanobua ne ọ deba wẹ, ẹ kherhe. Osanobua a gu mwẹ zẹ ẹse ne ọmọ ni ye rre eke ne ọ ye. Rhunmwuda I ma emwi ne iran ya rre. Ma bẹghe iran gbe, iran gbe ne wa ta na wẹ, Izzy wa te ya ru party wẹ, u ya ye ekọnrọkhọ kan iran, kan Sharon uhunmwu, they will not do it. They will not, nobody will do it. Mẹ, I danmwẹ. Ẹ ta miẹn nian wẹ ọse mwẹ ni. Iye rre Nigeria. Ma vbe ọre vbe ẹvbo ebo. A na miẹn wẹ situation na do dere. Wẹ iye wẹ la ghwoghwo vbe mwẹ, wẹ i vbe evba ni, mẹ okeke ne ọ wẹ vbe mwẹ, gu mwẹ wọ na, gu mwẹ wọ na. Ẹ o, iye Sharon wa vbe eke ne Sharon ye, di mẹ nọ, iwinna na mu egbe kua. Izzy, Osanobua, eke ne Osanobua na miẹn wẹ fan, wẹ ma hẹn. Igbinna ne Osanobua gbinna ne uwẹ, wẹ ma hẹn. U ma wẹ ne I ya na, iye Sharon, ọ gha rhia wẹ ne I wa drag wẹ. De te uwa ya ye ekọnrọkhọ kan uhunmwu, e Sharon na ye wu. Ẹghẹ ni irẹn ghi ta wẹ irẹn ovbi ekọnrọkhọ nuẹn. Irẹn wẹ ne u ya wẹ, ọ wẹ uwa ya ye ekọnrọkhọ kan irẹn, ovbi irẹn. Ugbẹn sẹ wẹ ẹse ne irẹn wẹ ne u zọ, ne u ye ekọnrọkhọ kan irẹn, ọ wẹ ọmọ emwi ne u tu lasiẹn ye vbọ. Ọ wẹ te u ye obọ dan kan rẹn, u na ya vbe kan irẹn. Iziengbe. Osanobua, ọ gbinna nuẹn, sokpan ọ ma rẹn. Ọmọ ne ọ vbe ke ne iye ye, ọmọ khuọnmwi. A na ghi miẹn ghe te a ghi ye odaro ọbo. Ọbo na ghi do ta wẹẹ, ẹgiẹgiẹ wa tulẹ mu lulẹ nọ. U gha ru emwi sẹ vbe ẹbo. Ghẹ sẹ ne uwa zọ. Iye ọmọ wẹ irẹn zẹ ẹse. Ọ vbe emwi ne ọ si ẹe ne iye Sharon ma na ru ne ọ zẹ ẹse a. Ne ẹse ni do hu ẹe ye ọhuan. Ne ghẹ si lalami la ye ọhuan. Rhunmwuda wẹ ọ mwẹ emwi, emwi ne ọ si, ọ ye ọmọ ya, ọ ye ọmọ ya vbe owẹ kpa ye odagbọn, ye owẹ kpa ye odẹ ẹrinmwi. Ne ọ na ghi gualọ ọmwa. Ọmọ ne uwẹ ye uwẹ biẹ, uwẹ ne ọ si ọre a zẹ ẹse nẹ, vbene uwẹ na vbe evba. Ẹ ta miẹn nian na wẹ, a wẹ ese na, iye vbe zọ ghẹ nẹ, ọ si ọre, ivbi iye ya, ya sẹ egbe ivbi ẹre, a wẹ te a ye ekọnrọkhọ na ya kan na mẹ ke na dẹ ya gbọn ẹrriọ. A tama iye Sharon wẹ, iye Sharon, wa ru emwi sẹ vbe ẹbo. Zẹgiẹ, vbe ekọnrọkhọ, ekandi yẹ, ye ofigbọn wẹ ẹre, zẹgiẹ, ya kan ovbi ọkhan na, ọvbokhan na uhunmwu, ye vbe hospital ne ọ ye evba, ya kan egbe ya, ya gbe ya da. Emwi ọ ya sunu. Iye Sharon is not giving excuse. I wẹ te irẹn gha koko ọmọ ọmọ ne Sharon da biẹ. Ọ si irẹn na sẹ Sharon rae ne ọ ghughu do rhirhi. Ọna ghi vbe ya si Izzy na. Ọna iye Sharon ghi vbe ya si Izzy. Ọ wẹ Izzy ma wẹ part ọghẹ as a friend. Ọ khẹke ne ọ te zẹ ẹse ni. Iye Sharon, rhunmwuda wẹ Izzy ma ghi ye, ọ ma ghi zẹ ẹse ne ovbi wẹ. Ọ sẹ wẹ ma na zọ, ọ sẹ ne Sharon na wu. Iye ọmọ ne ọ mọta. Iye ọmọ ne ọ gbe ọmọ ne ovbi khuẹ, iye Sharon, ukpa, u na wa bua aro wa. Ọ wẹ te wu bua aro wa na ka iye Sharon. Ejoy ne ovbi dada, u na wa bua aro wa. U na wa bua aro wa, u na wa ye obọ wẹ, u na ya wọ vbe iyare gbe uẹ. U na wa bua aro wa, iye Sharon. Ekọnrọkhọ ni, dọ khian dẹ, e Sharon ya agbọn. Wẹ ma sẹtin ya ye ekọnrọkhọ kan uhunmwu, ne u ya dọmọ ya agbọn. So, uwẹ gbe Sharon ne ovbi uwẹ, ne uwẹ miẹn ke na koko ọmọ ne ọ biẹ. Ne u miẹn ke na vbe igho vbọ. So, uwẹ gbe Sharon, uwẹ sẹ Sharon a re ne ọ wu, ne uwẹ miẹn eke na koko ivbi ẹre. Ẹ o, ke ọmọmọ ne Sharon da biẹ, da ta ẹmwata, ke ivbi Sharon ke Sharon. De ne ọ mobọ dey important ni wẹ ne I ye sẹ. Ẹ te eva ma dey important. At this point, in this kind of situation, ye Sharon, wẹ ma ghi sẹtin, okhuo, iye ọmọ ne ọmọ gele da. Iye ọmọ ne ọmọ gele da. Vbene a tama uwẹ ni, iran ra mwẹ, a i ta ẹfo vbe phone. Mu uwẹ khian, easy, easy, easy. Dodo mọmọ yi, dodo mọmọ yi. Iyo ni a ye kọnkọn na kan. Iya ye, wẹ gha, ọnii ne la wẹ gbe. Wẹ ke, in fact, uwẹ kevbe kọnkọn ni hospital. Uwẹ ma na ye gbese, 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 iye ọmọ ne ọmọ gele da, u gbe slippers ugha. Wẹ fo nẹ wẹ ke do rẹn wẹ slippers ugha ma. Vbene ivbi Ẹdo bun sẹ vbe Radio Emilia. Vbene uwẹ ne ọse sẹ vbe Radio Emilia ye Sharon. U ma miẹn ọmwa sẹ, ọmọmọ ne Sharon da biẹ a na, ne u ya zẹ ẹse ne ọ vuẹ, ne ọ miẹn eke na dia agbọn ya. Sokpan Sharon ghi wu nẹ, u ghi sue hospital, u miẹn ọmwa ne u sẹ ovbi Sharon a na, ọmọmọ na, ne u khian ya sue hospital vbe uwu Sharon. Kpobọ ne egbuẹ. Kpobọ ne egbuẹ, kpobọ ne egbuẹ, kpobọ ne egbuẹ. Iye ọmọ ne ọ gba ọmọ o, kpobọ ne egbuẹ, ye Sharon, kpobọ ne egbuẹ o. Kpobọ ne egbuẹ, kpobọ ne egbuẹ, kpobọ ne, iye ọmọ ne ọ gba ovbi ẹre o, kpobọ ne egbuẹ, kpobọ ne egbuẹ. Iye ọmọ ne ọ ma sẹtin zẹ ẹse ye ọmọ unu, ọmọ ya dia agbọn ya, kpobọ ne egbuẹ, kpobọ ne egbuẹ. Kpobọ ne egbuẹ. U gha koko ọmọ, u koko ovbi Sharon ne Sharon da biẹ, u ma sẹtin do wẹ ya agbọn. U na wẹ vbe u da wẹ, ọmọ gue wẹ vbe obọ, u ma sẹtin ya zẹ ẹse ye ọmọ unu, ọ miẹn eke na dia agbọn ya, I wẹ ne u kpobọ ne egbuẹ. Kpobọ ne egbuẹ. U gba ọmọ nẹ, kpobọ ne. Ne u miẹn eke na koko ivbi ẹre, kpobọ ne egbuẹ. U gba ọmọ nẹ, kpobọ. Ne u miẹn eke na koko ye, kpobọ ne egbuẹ. Ye Sharon ghe, la owa. Ye Sharon la owa. I wẹ ne u la owa. Ye Sharon, a rre agbọn, a i rrọọ ẹse, Ẹdo gbe emwi ya ye. Ye Sharon, so, ohan ma mu wẹ, you no fear. You come put this excuse for hand, come dey talk say, na because you dey take care of Sharon pikin, na im make you no go do the sacrifice wey dem say make you do for your pikin, wey dey for point of death. Ye Sharon, ẹmwẹ wẹ ta vbe unu na. Wẹ emwi nọ khin, it's so painful. Wẹ a bẹghe ọkhọkhọ, a tie ọrọrọ. Wa ghi rhie Ẹdo ya ni ghe mwẹ na, a vbe iye ọmọ ya. Wẹ ne ọ ghi mẹ na, ovbi uwẹ, ọ gha rre point of death. As iye ọmọ, ovbi uwẹ, ọ rre point of death. A pastor ra obọ i tama wẹ wẹ, giẹgiẹ, wa wẹ ni sẹ vbe ẹbo ya ye ekọnkhọn na kan uhunmwu. Giẹgiẹ ya zẹ ẹse na nẹ, ya wẹ sacrifice na yọ uhunmwu. Uwẹ rhunmwuda u gha gba ọghe etiọnrẹn ne giẹ, u ma sẹtin ya zẹ ẹse ni. Ọnii a khin iye ọmọ ẹre. Ii. Uwu ma miẹn emwa si vbe ẹre ni ke a re na. Ne ọ khuọnmwi vbe ọmwa na wẹ ne uwẹ ya zẹ ẹse yọ uhunmwu, ne ọ miẹn eke na dia agbọn ya. Uwẹ, udu ma miẹn emwa sẹ etiọnrẹn ni ke a re na. Ọ sẹ ọmwa na ya zẹ ẹse ni yọ ọmọ uhunmwu. Ọ sẹ vbe a zẹ ẹse ne ọmọ vbe ne iye na rre agbọn, iye rre agbọn, iye rre eke ne ọ ye. Iye rre eke ne ọ ye. Ọna story ne imẹ họn na, a wẹ, a gba, iye Sharon, a wẹ te irẹn gha dọmọ yi, ọ sẹ emwa na ya zẹ ẹse. Irẹn na wẹ ne Izzy wẹ, na na, ọ ghi tama Izzy wẹ, Izzy ma wẹ part ọghe asọse, ọ khẹke ne Izzy te ya zẹ ẹse ni. Vbe ne iye Sharon na vbe the same Radio Emilia. Iye ọmọ ni mẹ, iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ, Iye mwẹ. Vbene obọ ni ya tama irẹn vbe phone, irẹn, ọ te ta fo ye fi efo fua nẹ. Ulẹ. Irẹn khian i tie. La wowo. Dodo momo ye. Dodo momo. Igbinna momo wẹ ghẹ a ye a, ye Sharon. Vbe ọmọ okhuo ọba ne uwẹ biẹ, ọmọ ne mose mose khian wu wẹ. A na wẹ, ne u dẹ ya gbọn ye Sharon. Igbinna momo wẹ gha ye. I ma wẹ, ọ ma khẹke wẹ, I ma wẹ, wẹ, ọ ma ka wẹ, ne u sẹ ye a re, ọmọ momo gha khuọnmwi. Ye Sharon, ovbi uwẹ ne uwẹ biẹ vbe uwẹ ne ọ gha khuọnmwi. U ma sẹtin sẹ ọmọ ọmọ ne ọ ma gha khuọnmwi a re, ne u ya dọmọ ya gbọn. Uwẹ ghi give excuse. Mẹ ma ye na ghe ma so ne Europe ya, we dey for Europe, tradition is nothing, tradition is useless. A tradition is useless, we can imagine. Tradition is tradition. Ma bẹghe na wa vbe ta na nẹ, na wa vbe ta vbe obọ na, ne iye Sharon wa vbe mu ladian na na. Wẹ, erriọ, ẹmwata gele na ma he vbe Sharon, a sẹtin he Sharon, sokpan a sẹtin mu ye otọ, iran wẹ ne iran mu ye otọ. Iye Sharon ọ he vbe zuọ nian, I khian vbe lala gba, ọ kọ ye otọ na. Ẹghẹ ne ẹrinmwi iran ya winna winna ye, winna emwi hia. Ẹrinmwi gha lo mi nẹ, ẹghẹ ni, ọ rẹn wẹ a tradition. Ọ ma vbe ẹvbo ebo ma wẹ ne ọ forget a tradition. Iye Sharon wẹ fuck Okpame's family. Fuck Okpame's family. Ne uwa na do tọ mẹ ni mu picture mimi. Uwa miẹn emwi mẹ mu ẹbọ gbe mi. Eso fi ẹwe ẹmwẹ unu ne ẹwe vbe tie ẹbọ ne mu mi. Wa miẹn mẹ mu ẹbọ gbe a. Ivbi ẹ ladian. Because a gie obọ, a gie osuẹn. I ko be ni ya, a gha gu izi guan, iye Sharon gha gie uhunmwu na gu izi guan. Ẹ fian mu picture izi ye evba. So, vbene imẹ mu, wa miẹn eke na ọmwa ni kha. Iwẹ ne I vbe ya tama uwa wẹ, wa ghe ovbi Sharon nọ da, ne Sharon da wu sia ni ye. Wa ghe vbene ọ ghi ye. Ọ ghi wa ogulugulu. This is being biased. A gha miẹn ẹmwata, ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Okpia nọ okhuo nọ. Ne ọ wẹ, emwi na na, excuse na ni iye Sharon do give. Ighẹ emwi agbọn nọ. And you cannot give that excuse. Excuse na khin na. Osa tie ọmwa na wẹ emwi rre obọ. De ne ọ rre obọ vbe agbọn nọ, ne Osa ma, ne I ma rẹn. Ogie uwa guan na wa mọ sua. Ọ sẹ ne ọ rre na so. A tama ogie uwa rhie ọmọ ọkpa. Iye Sharon ma sẹtin zẹ ẹse ne ọmọ. Ọ wẹ te irẹn gha gba ọghe ye, ne ovbi irẹn da biẹ, ọ zẹ emọ na ya zẹ ẹse ya do ovbi irẹn ya gbọn. Ọmọ ne irẹn biẹ, ne irẹn ye ovbi irẹn biẹ. Iran wa sẹ evba ni, emwi mu picture ovbi ẹre ladian, iran mu picture ovbi ẹre ladian. A na vbe miẹn wẹ, wa, a vbe suẹn wẹ gbirigbiri ne iye Sharon vbe ru. Ivbe ọ gha tie ebe ya tie nọ, ya vbe ya tie nọ, ghẹ vbe wa sẹ shiki na. E social media ma ye, wa gbe okhuo. A zẹ ye nene, nene kpata ẹre. I beg you. Don't do. I ma mu ẹbọ gbe ovbi ẹre. Hi. Vbe ghi gu tie ẹbọ ne emimi. Ugbẹn vbe iye Sharon, ọ sinmwi emimi ne yọ ẹre ya agbọn. Rhunmwuda emimi, rhunmwuda ọtẹn emimi, ọ ma sẹtin ya sinmwi ọmọ ne ọ yu ẹre biẹ ya agbọn. I, agbọn, agbọn khin na. Agbọn na sẹ evba nọ. Agbọn na sẹ evba. Agbọn ẹguiwe eva. Agbọn ne a na tama iye wo vbiẹ ẹre, wẹ na wa khuẹ ghi nọ. Ghe emwi ne uwa vbiẹ mwẹ obọ ru, ghe emwi ne uwa vbiẹ mwẹ obọ ru. Agbọn ni yọ ọmọ. Ọ na vbe tama ọbo ni wẹ, I baba, I mwẹ emwi ne I ru vbe obọ. Ne ovbi mwẹ ya rre hospital, ovbi ẹre ne ọ da biẹ wa gba ọghe. Ẹgui baba, I sẹtin ya zẹ ẹse na. Wẹ ma sẹtin zẹ ọre, wẹ ne iye ne ọ khẹke ne ọ wẹ, ne ọ zẹ ẹse ne ọmọ, ne ẹse mẹ ke na wẹ. Wa vbe ovbuẹ vbe kọkpa, wẹ na ya gie ẹre, ne ọ ya zẹ ẹse ye ovbi uhunmwu. Uwu ma trust ẹre ne uwa sẹ ọmọ ẹre na, ya zẹ ẹse ye ọmọ uhunmwu, ne ọ mẹ ke na dia agbọn hia. Uwu ma trust ọmwa vbe ne uwa sẹ ọmọ ọmọ ẹre na. Sokpan, ọ sẹ ọma na yo, u na wẹ nẹ, ọ si ọre ne ọ zẹ ẹse ni. Vbe ẹvbo ne uwẹ ye, vbe eke ne uwẹ ye. But Sharon ghi wu nẹ, ovbi uwẹ ghi wu ye uwẹ aro nẹ nian. Wẹ na I do trust emwa ne u so ọmọ ọmọ ẹre na ya sue hospital vbe Italy. Ye Sharon, u dọẹn. A ma biẹ ọe, agbọn na wẹ, ye Sharon, I wu wẹ iye. Ẹ a ba mu ọmọ a die ẹvbo ebo, a ya iye si. Ya ghe ya ne ọ viọ iran la ẹvbo ebo. A vbiẹ vbọ, rhunmwuda uyinmwẹ atosi ne iye iran yin, iran na wa lẹ fi iye iran, iran na wa lẹ iran wẹ ne ọ kan iran ma i kan iye iran. Social media na iran na sunu. Ẹ a ba tota, wẹ I wẹ wan nẹ, I wẹ, u na ghi kpa vbe ẹvbo ebo ra, I wẹ ne u biẹ iran ghi wan nẹ, erha iran gba oghe iran. I wu uwa vbe nene emọ wa ghi under the same roof. Ẹ a ya gba ọghọ ọmọ. Iye dan ne emwa gie kie mọ. Iye ne ọ rẹn ne egbe, ne ọ gele wa rẹn ne egbe, okhuo Ẹdo, iye Ẹdo ne ọ rẹn ne egbe. A gha tama uwẹ, a tama uwẹ, ghi san o. Ugbẹn eso vbe a wa vbe ya zẹ ẹse ni fo ne hospital. A wa gbe tie wẹ, wẹ gbe ya, wẹ gbe wa wẹ gbe, uwẹ gbe tulẹ mu. Ye Sharon, a wẹ ne uwẹ zẹ ẹse ne ọmọ ne ọ miẹn eke na dia agbọn ya. Wẹ na gie ọmwa ne ọ zẹ ẹse ni ne uwẹ. Ọ ma mu uwẹ, ọ ma mu uwẹ vbe social media na, ne u fian mu uwa vbe agbọn, ne oguan na gbe uwẹ ye Sharon. Ejoe. Ejoe ne ọ gbe ovbi ẹre wa. U ghi ta ye Sharon vbe social media ni mẹ ye. Uwẹ emwi ne ọ wa gbe iziengbe. Ẹse na wẹ ne u zọ. U ma miẹn emwa sẹ ọmọ ẹre ne ọ na wẹ ne iziengbe zọ ẹre. Iziengbe ma zọ ẹre, ọ ghi gbe Sharon na. Ude iziengbe ma na zẹ ẹse. Ọ sẹ Sharon na ghi wu. E oya o. Iziengbe ma zẹ ẹse, iziengbe nẹ, ẹ yọ biẹ Sharon. Iziengbe ne Sharon so dẹ miẹn. E Sharon so dẹ miẹn iziengbe. Uwẹ vbe ude iziengbe ma zẹ ẹse. Ọ sẹ wẹ ne iye ma na vbe zẹ ẹse ni. Ọ mwẹ ne u te ya kha. U na wẹ ne iziengbe a zẹ ẹse nọ. Vbene uwẹ na rre agbọn, vbene u na rre eke ne ọmọ ye. U na wẹ ne ẹrẹ, eba wẹ ghẹ rẹ nọ. Eba wẹ wẹ iziengbe, leave my family alone. Iziengbe, you are not a member of my family. Vbene iziengbe ma na dobọ ye uwẹ tala, wẹ ma dobọ ye uwẹ tue. Eba wẹ irẹn wẹ, iziengbe, you are not a member of my family. Iziengbe, u ẹgbẹ mwẹ, u ovbi mwẹ, u ma really to dey see ese ovbi mwẹ, see my o, leave my family alone. But wẹ, ohan ma mu wẹ, ovbi ma mu wẹ. Iziengbe, wẹ na wẹ ne ọ ya zẹ ẹse ye ovbi uwẹ, na tama uwẹ wẹ, ovbi owẹ ọkpa ya agbọn, ovbi ọkpa ya ẹrinmwi. U na wẹ ne iziengbe ya zẹ ẹse ni. So, ẹghẹ ni, iziengbe was a family member. She was a good friend. U na wẹ ne ọ ya zẹ ẹse. Ye Sharon, gie kue a muẹn. Ivie, good morning. I was the one that had that dream, and I said it in Mama Boy's platform. You can ask Mama Boy. Which dream, my sister? Omo finest. I beg my lovely sister, which dream? Okay, now you say make dem go use egg take touch am. That will go quick, quick, ladian vbe iye mwẹ. Iye Sharon, ọna emwi ne ọ i mu mwẹ obọ ta o. Ogie uwu ghi sobọ vbe ẹkhu iye Sharon, vbe ẹkhu ovbi ẹre, ogie uwu sobọ. A na khama wẹ giẹgiẹ. Emwi ne uwa ru, ivbi Ẹdo vbe ne uzọmọ. Iye Sharon, ọ na miẹn emwi ivbi mwẹ obọ. Ọ na, ogie uwu i sobọ vbe ẹkhu ovbi ẹre. Ọ na wa ni khin, ogie uwu na wẹ irẹn nọ. E Sharon ne ovbi iran do rrie. Ọ na khama ogie uwu wẹ, I mudia nẹ, I wa dey busy na. Azẹkpọ do vbiẹ ẹre. Okay, Omo finest. Na you get the dream wey you talk am for my mommy, Mama Boy platform. Make dem go use egg take touch am when she dey coma. Okay, God bless you. Vivian Onaewu in USA said it. You see? Azẹkpẹ. Vbene a khuẹn igbinna ẹvbo aro na. Vbene a khuẹn abeg ẹmwata ma una ta ẹre. Which mother go take that kind of excuse from a mother? Which mother go give that kind of excuse? Iwo, ovbi irẹn ne ọ wa khuan okhuo ọba. E Sharon na, ne ọ ba vbe ebo rẹn na gbọnmwẹ rinmwian irẹn. E Sharon ne eni ẹkpẹ ogolele ya. Wọ khian iwu. Ghe Sharon ghi din, a na khama iye ne ọ zẹ ẹse. Iye khin ta, iye wẹ ne irẹn na gba ogho vbe Sharon ne Sharon da biẹ. Ọ si emọ na miẹn obọ. A khin vbe ta, iye wẹ, ọ si wẹ, ẹmwata gele na, da ọmwa ne ọ khin sẹ ọmọ ẹre na. Ọ ma miẹn ọmwa sẹ ọmọ ẹre na, but Sharon ghi wu nẹ vbo. Ọ miẹn ọmwa sẹ ọmọ ẹre na, ne ọ ya sue hospital. Ne ọ miẹn ke na miẹn million, million, uhunmwu ovbi ẹre ne ọ wu. Ọ wẹ ne ọ vbiẹ ki. Ọ viẹ wẹ irẹn ma miẹn ọmwa sẹ ọmọ ẹre na, ne ọ vbiẹ rinmwian ghi vbo. Iye Sharon, de irẹn, ọmọ bu vbe owu ne ọ gbe ọvbokhan na ghe Sharon. Vbene ọ tie Iziengbe ni, Iziengbe zẹ ẹse, emwi na ta vbe unu ni khian, uwẹ ne ọ ma gu wẹ zẹ ẹse ye owa uhunmwu. Wẹ ne I ye ọmọ. Ne ọ ye ẹwẹn ya koko ọmọ, ọmọ ne uwẹ mu ẹwẹn yọ unu ye Sharon, u na mu ẹwẹn, u na mu Sharon ye oke gbona gha. Ọmọ ne uwẹ yẹn ladian vbe uwu ye Sharon. Ẹ wọ zẹ ẹse nẹ nọ na wẹ. Emwi iye ọmọ vbe do a, iran ma wẹ emwi iye ọmọ vbe emwi erha ọmọ, ọ su ọmọ lẹdẹ. Zẹdẹ. Ọmọ ne uwẹ biẹ, ne uwẹ ye uwẹ biẹ. Dọmwa vbe ne ọ khian sẹtin zẹ ẹse ni, ne ọ khian wẹ, sẹ vbene uwẹ vbe ye, wẹ ne I ye a zẹ ẹse ni, vbene ọ khian ya wẹ. Wẹ na zẹ ẹse ni, u na ye kọn ọkhan vbe ọkhan nu. Wẹ na tie ẹre giẹgiẹ, mẹ ne I yo tie wẹ. Ẹwẹn na ya koko wẹ. Ẹwẹn na wa de, wa do ye obọ kan ẹnu do wan. Uwẹ ne I ya biọ. Wa gbobọ ye ue. U mu da ẹn. Sharon ne ovbi mwẹ wa rrie, ẹgiẹgiẹ, mẹ ne I yo tie wẹ. A na gele a i ye nọ, ọmọ ta. Hospital ni, wẹ fo vba. Evba ni wẹ khian vbiẹ, iye ọmọ ne ọmọ gele ta. A miẹn wẹ, easy self, ọ wẹ irẹn gha gu ọmọ ọmọ vbe owa. A ma wẹ. A ma wẹ. Hospital ni wẹ khin gha vbiẹ. Rhunmwuda, wẹ ghi rẹn emwi ne uwẹ ru. Ẹdẹdẹ gbe uwa yọ vbe asọn owiẹ, u mu ẹwẹn mu gbe uhunmwu, u mu gbe uhunmwu, u ye ẹwẹn kan uhunmwu, u ye ẹwẹn kan ẹwẹ, u ye ẹwẹn kan ọna, iye mwẹ. Ẹ i te wẹ ọnii ọ khian dẹ ya agbọn. Ọ i te wẹ te ọnii ọ khian da yi ne emwi ke na wu ra, iye ọmọ ọkpa rre ọgbọn, ne ọ khian sẹtin wẹ, ne ọ khian ye obọ ya do vbiẹ yi, ne ẹkpa. Sokpan, a gbẹn gie iye ọmọ ni. Hospital ni, wẹ ọ khian rre evba ni. Wẹ bẹghe ye ne Sharon biẹ banbanna, iye ọmọ, ẹdẹ ne imẹ na wan. Vbe Sharon vbe point of death. Wẹ do a ye ọmọ ọmọ ne Sharon da biẹ ya give excuse. Ọ si ẹre ne u ma na ya zẹ ẹse ye ọmọ uhunmwu, vbe ọ khian wu. Eke ne iye ọmọ na gele ru emwi iye ọmọ ne ọ muda. Wẹ bẹghe de Sharon biẹ. Wẹ bẹghe ọmọ ni. Ẹ tu ma love ọmọ ni. But iye ọmọ ne ọmọ gele ta. There is an anxiety to save that child. It's an anxiety to save that child. Osanobua da miẹn emwi dan. Wa vbe miẹn okhuo ne ọ da biẹ, iye i wa ya rre agbọn, ọ i wa biẹ kherhe. A A fi emwa nọ, a fi emwa nọ, a wa rush a rrie hospital. A wa rush a rrie hospital. Ọ wa la coma. Iye okhuo ni, ọ bẹghe ọmọ ne okhuo ni da bia. Wa vbe miẹn egbọn ni dia. Mẹ ma vbe miẹn ọẹn, wa ghe, Ẹdo na na bi ma na bi wa eso. Mẹ ma miẹn ọẹn dẹ. I ma miẹn ọẹn dẹ. I ma miẹn ọẹn dẹ. I ma miẹn vbe agbọn na. I ma miẹn ọẹn dẹ. A ya biẹ mwẹ la agbọn. Na na ghi miẹn iye ọmọ. Sharon, ọ mẹ 36 years old. Iye ọmọ na ghi, ọ na ghi save eyo ovbi ẹre ne ọ da biẹ. Ovbi ẹre na wa wu. Ọ ma vbe lift up a finger to save a child. Our own child. A dobọ miẹn wẹ ese ni, ẹ khian sẹtin dẹ ye agbọn. At least, wa ghe, he could have helped. Now you are now coming out to give a stupid excuse. With your flimsy excuses. You are now coming out with your stupid excuses. Because you were taking care of the little baby. That was the reason you could not lift up a finger to save your child. And you are now telling the world wẹ, ẹ wọ khian dẹ ye agbọn. Ẹ wọ khian wẹ, dọ khian wu nẹ wu. Ẹ wọ khian sinmwi ye agbọn. Ọ sẹ ẹghẹ ne ọ ya wu ne ọ na wu. Iye ọmọ sinmwi ọmọ ye agbọn. But a vbe tama uwẹ wẹ ne u ya ye ekọn ọkhọ ka mọ uhunmwu. Wa ru emwi sẹ vbe ẹbo. Ne ọmọ emeke na kpa ye Sharon. Vbe uwẹ a ru, wẹ ru emwi ye evba ni. Wẹ sẹ uwẹ biẹ Sharon ye Sharon. Ota mẹ nọ. Ye Sharon, wẹ sẹ uwẹ biẹ Sharon. Ọta mwẹ, Osanobua. Ọkhọ ni iye ni gha ogiazẹ. Ọkhọ na na wa miẹn wẹ iye ni ogiazẹ nọ. Ovbi ivbi ẹvbo, a na i tama ovbi ẹvbo, ma wa gbọn, ovbi ẹvbo ghi wu. Ọbo tama ẹvbo, tama ẹvbo, a wẹ emwi sẹ vbe ebo. Ya sẹsẹ ye ọmọ na ru, vbene ọ rre bed vbe hospital na, ya ye ekọn ọkhọ ka ru. Iye Sharon, u ma fi owẹ nọ khia, u na wẹ ne ọ si ohuẹ, u na wẹ ne ọ zẹ sẹ ọmọ, ọmọ na tama uwẹ wẹ, ọkpa nẹ, ọ khia ye na, u gha wẹ emwi sẹ vbe ebo, ya sẹsẹ ye ọhu ye Sharon, u ma sẹsẹ ye Sharon, u ye Sharon. E baba do ka sẹ do, mummy, okay, so. Dede wẹ bọ ye, ẹghẹ ne ovbi ẹre ke wu. A na wẹ, baba do ka sẹ do, ovbi ne ọ diọn na, ọ khian wa kpa na, ya zẹsẹ, giẹgiẹ, ya ye ekọn ọkhọ na ka uhunmwu. Ọ wẹ. De ta tama wẹ, owẹ na, ọ wa kpa na, ọ wa kpa na, vbe ẹse na zọ, vbe ẹse na zọ. Iye ọmọ ye Sharon, a dobọ miẹn ta gbe tama uwẹ wẹ ọmọ ne uwẹ biẹ ghe Sharon, iwe wẹ na wa khuẹ ghi dọghẹ, ovbi owẹ ọkpa ya agbọn, ovbi ọkpa ye ẹrinmwi. Wa wẹ emwi sẹ vbe ebo ghe ne uwa ru, ghe ne uwa ru. A na wẹ ne uwẹ wa ban nuan, vbe ore vbe Joy Emilia. A wẹ ne u ban nuan. U wa ban nuan vbe ogiavan. U tulẹmu, arriada, u wegbe tulẹmu a die owa. A wẹ ne uwẹ gba ẹyọn. Ye Sharon, wẹ a give excuse. Iye ọmọ ne ọmọ da. Iye ọmọ ne ọmọ da, ne ọ miẹn excuse ne ọ give. Wẹ ne Sharon miẹn na dia agbọn ya. A wẹ ne uwẹ ban nuan, ne uwa ye owẹ, ne uwa ye owẹ tulẹmu. Vbe street uwa vba, vbe Joy Emilia, uwa ye owẹ tulẹmu, uwa tulẹmu, a khian tulẹmu, a da wẹ ne uwẹ gba ẹyọn. Ne Sharon miẹn na dia agbọn ya. Ye Sharon, wẹ. What did you do to protect this child? What did you do to save her life? Ugbeso ese ni nian. Ọ wẹ. Ye Sharon, wa ma mu wẹ, ma mu wẹ. Uwẹ rhunmwuda, ọ si ọre ma wẹ. Uwẹ ọ si ọre, ọnii vbe vbiẹ ma, ọ si wẹ ma na vbe yo. Ugba ọghọ ọmọ ọmọ vbe owa. Iye Sharon, excuse wẹ give na. I gu gba aro ghẹ ọmọ ne Sharon da wa biẹ ne ọ ma he sẹ 1 week. U gba aro ghẹ, ọ si ẹre ma na miẹn obọ ya zẹ ẹse ye. Ovbuẹ ne ọ vbe 36 years. Ne ọ biẹ ọmọ ne uwẹ wu wẹ gba aro ghẹ. Ọ sẹ ma na miẹn obọ ya zẹ ẹse ye ọhun, ne ọ ya dia agbọn ya. Ẹ i ma vbe wẹ u dọn ẹn. Ọmwa ne ọ miẹn uwẹ ọ ma lẹ, owẹ eva ya ẹre. Ziengbe, ya tama ruẹ emwi ọkpa. Ẹ miẹn eke ne a na ku, ne a na gui, ne a na gui, ne a na ku. Irẹn vbe uwa vbe ye Sharon. Wa ye ku. A time will come, she will tell you, imẹ mu fua. Ọni sẹ a do settle one way or the other. Uwa vbe ye Sharon settle. Ẹ si kọ okhuo ni. Ẹ vbe la owa, okhuo dan nọ. Ọ gha miẹn ne ọ gbe ọmọ kan wẹ. Iye Sharon gbe ovbi ẹre. A na mu ukpa mu ẹmwẹ ghẹ. Iye Sharon, ọ emwi ne ọ gbe ovbi ẹre. Ọ wẹ Osanobua. Wa look ẹre gbe okhuo ni. Ziengbe, u gha miẹn wẹ okhuo ni la odọ ọkpa, u na miẹn ọ la khian, ya la odọ vbe. Okhuo dan nọ. Iye Sharon, ẹwu uwu nọ. Ọ i wa ba wẹ, wa na wa vbe ka egbe.